kehai pen ajok ning karong ason do-i. Lasonsi Tarabasa Cooperative LAMPS along kedamtang Jakhong niphai 16 arni kilik padoponsi APHLC asong pen bangkep kachepahaidun atum aphan APHLC asong pen karchopon. Kedamtang Jakhong niphai 17 arni, arni kangsam porphai 4 pen Phuloni constituency keparlo Tarabasa pathu aklam along Tarabasa Cooperative LAMPS along APHLC mate All Party Hills Leaders Conference asong pen kachepahaidun atum aphan APHLC Central Committee atum pen karchopon. Bangso kilik along isi phurkimo asonsi chemanlo. Athe APHLC pen kechengsi LAMPS along kangni ponlongji APHLC asong pen bang 14 chepatedun pen bangkep atum chepahaidunlo. Bangso birta APHLC Central atum karjulong pen aning karong chipiponsi kehai atum an aphan karcho asai dengpon. Lapen la bangkep kehaidun atum aphan BJP atum kenamdetji angring ta do. Bonta la bangkep atum arjap thipsi doji. Lapen APHLC pen LAMPS along cherai pen Karbi akhei inglong aso akhei aphan party alam pupe pin pen chelangponji lapen kengsang aso kona aso aphan un an pen amen ta ingthanponji puta chethanpon. Election atumi dolo, a seat ke 14, 14 angbong pen 10 nelitum haidetlo, APHLC atum. Joike pen haidetlo, lapen hala ke-undunde chot atum ta, bangphli atum ta, ong-epik pensi alanglitum ke-undunde chotlo. Late non ke nelitum ning aronglo, labangso kehai ke nelitum APHLC aphan ke moral boost thetan khangjanglo. Poisa le donation lakh lakh nangkepidun atenglo alanglitum dak keklem. Lapen laso a message thu ke Karbi Anglong district hini lapen NC Hills ta lake lelaplo labangso alam. Lasi itum labangso aphan kachesik ajirding o-elang. Nelitum lam chethanbom chot anat lang seta chesik o-epin seta inglong arat atum nelitum aphan APHLC atum aphansi non ke kroilaplo. La election tangdet pen kacheplang ta manghu thu-eme. Election ahut nangkroidunde atum non halatum BJP haithudet amat BJP amonit atumsi nelitum along nangdunthu ke ke-un-e atum alongsi lapu jo. Je athema chinidetlo nelitum non kevangjilang an ke itum haithorpo. Kechenglo nelitum kehai. Bangso karcho amei along mei chepahemphupon Phuloni APHLC ameiphu Dhoniram Timung pensi charipon lapen aluhi aman pen APHLC Central Committee ameiphu J I Kathar, Bikrom Hanse, Rita Kramsapi lapen ongdung amuluk atum chetongdunsi ning arong chipipon. Student ahut tame, student politics along ta nelitum Greater Guwahati Karbi Student Association along ta klem rapet. Lahai ahok alam chinidetlo. Nokbe kali kalang lake, we don't want any other certificate. Neli ko-an ma khei aphan chepaduk un klempo. Dhoneshwar Rongphar khei ko-an ma alangli klemji alangli klempo. Labang ke itum certificate nangji pu alam ya thangta. So, komane party pen lason nang recommend dun, comments nangkipudun, lake we don't care at all. Itum capacity ko-an ma do, nelitum lapen klempo. Lasi nelitum khei aphan mangke klempo. Lapen nelitum kopine kenangji avedak pen thang, nelitum kopine ale aphan nelitum thang klemponpe. Lasi atong ti akehai, non alangke judicial alongsi dokoklo. So, nelitum non mangke comments pipon theklo, judicial ta ingsaipo, laso ateng pen nangjokpo pusi nelitum ning thepon. Bangso amei along prekjam BJP, Congress, Independent asong pen don 11 ahemtun atum APHLC along ning kachethe ajok chepa-okdun. Pen ladak chingrumlo. Arnam ahirjume ilitum Karbi Anglong East West Dima Hasao aphan ahirjume dolo, lasi lapen di mathadam tha, pini ke phurkimo lo, history along ta ladak tokponpo, athema Tarabasa LAMPS secretary, LAMPS election pen ajoksi pini APHLC kachesong lapen ke ahok ilitum hei ilitum ladak pensi pangchengponlo. Dak helo songjapo songjapi nanglitum Tarabasa area do-an, Phuloni under do-an ke ladak pensi nangpangchenglo kehai angthek. Ladak pini ning arong pen akehai man kedo APHLC President Sir J I Kathar alangli aning kangsam aning karong rat pen ladak nangchetongsi ilitum ning arong pen ladak ilitum chethan chimumponlo. Chipiri chiphelengponlo lapen rat det kibi kethe osomar osomar longri longpat kadokave aphan ilitum non APHLC pensi ilitum haiponvekpo lapen re-election ke lake dolongvekji athema ladak ke BJP asorkar atum ke jangthu chubai lapen alanglitum kachitherak kachiphere lapen pini pen sitame lapuson birta longlo. Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live.